Bentar. Hei. Lu ngomong-ngomong katanya mau nikahin anak lu rom-romannya. Iya, Wan. Lah, lu romannya ke jantung lu kabarin, kemari kagak. Apa ngelawatin sini dulu baru ke sono. Ah, apa yang ngundang lu? Lu orang susah. Lah coba itu. Lah ilaha illallah. Emang mah kalau kita orang susah emang roman-romannya kita mah dilewatin dah. Asal giliran kita romannya di sono lagi ribet, lagi ngapain baru kita dipanggil subuh beres. Lah kalau giliran roman-roman yang kriaan, yang keramaian mah kita kagak pernah diundang. Yang acara-acara makan kagak pernah diundang. Emang kebangetan banget dah. Mentang-mentang kita orang susah. Cuman dia asal dia pikir masa ilok nanti kalau dia meninggal orang-orang kaya yang gotongin, lah kita juga yang susah ya kan. Kebangetan banget itu orang romannya. Lah kita mentang-mentang susah kita diundang, dia mau hajatan seh deh. Ada ya orang begitu. Au, pok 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 pok.